Nah hinaholongan damang lainang hurian itu hanta jalo tama barita nauli di parminggota di bagasa tikyo nalani martang yang mahita. Damen di debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati daud pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pangatoyo do pamakuling yomi bam marsaringar di hami ali jauh bade bata ama anak dotor di porbadie marhite hasil tongan ni hatami boto on nami ma ahadunani halomohon ni roham siha nguluhon nami. Jala di bagasa todimi naing takas mangalapati hami di hatam na badiai jala perguguan nito di pami lau maka porsai do maka nguluhosa alani iman nangi do hami pakulingi mahami jala jalo matang yang nami. Amin. Barita naulisan hatani debata takas begiota mangatoi dohot memakulingi hita sian ulaun apostol bidualu ayat 14 tolhas rodi ayat 25 ulaun apostol bidualu ayat 14 sahatu ayat 25 takas tapai hutihut songnon tak surat disi. Alaidung di BG aka apostol na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata disuruh nasida masih Petrus do si Johannes manopot nasida tuat manasida ditanyakom ma aka dongani asa di jalo tod di porbadia adang do pesonggop tod di manang tu ise nasida asal terdiri do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mangapehot tangan ma apostol itu nasida gabe di jalo matod di porbadia. Alaidung di ida si Simon aka apostoli mangalehot tod di porbadia marhite sian na mangapehot tangan Roma ibana mabuah kepeng tunasida di dokma leho kamu ma huaso si songoni nang tuau asa majalo tod di porbadia halak ia huapehot tangaku tu ibana. Ala di dok si Petrus mamadok ibana mago mahorap dohot perakmi adi ripuho tartuhor si leo-leo ni debata marhite-hite hepeng dan parjabbar manang partohapo di hataon aidang nabonar roham maradopon debata ipe pauba maroham siak kajahatom mi dungi pangido ma tutuhani anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham ai huida do roham di bagasa poguna pait ni ihotan ni hagiduhon alainina si Simonima mangalusi tanya ko kamu ma au tutuhani asa unang songgop tuau nani dok munai asa dung di hati dakot jala di hatahon hatani tuhani mulak na anggona sida tu Jerusalem laus di baritahon dope barita nauli di torop huta na di luat Samaria ido sahapna salom na hinaholongan damang dainang hurian itu hataha anggina pinaribot oras mari kita saluhna di parminggota di bagasa tikyon nungahu hujahahon siang hatani debata di ulang di apostol bidualu ayat 14 25 ulang di apostol atau kisah para rasul takas dua tiak kadamang dohok dena tabigi sian barita nauli di ayat 14 sahatu ayat 25 di bidualu ulang di apostoli taringo tu si Petrus dohok si Johannes na sahatu Samaria diutus aka apostel sian Jerusalem akadamang dohok dena takas doi di minggu tadi bagasa tikyon minggu namarujah di padohan disuruh laho mamaritahon hata ni debata disuruh lau mamaritahon hata ni debata diutus untuk memberitakan firman Tuhan buhado alus tak kadamang dok denang mangah do respota dio jahan di perminggota nama dok disuruh lau mamaritahon hata ni debata taga munduna yang tadok au ma Tuhan suruh manang taga munduna yang madok di bagasan ngulutan anggau manangi mau halak ma lau makatahoni doho lau mangulahoni idon wae ngakadamang doho dena manang didok dan tugas wi akapadita ma kaparhala do ma idon lau mamaritahon hatani Tuhani idon wae ngakadamang doho dena alai boto ma las ni roha marajumi jala pasu-pasu mei molo di parar jalan dipakai de bataho lau mamaritahon hatana asa dapotan nak kahalak jaka nauli dading gani sian hatani de bata dapotan haluau doh panadayon akka jolma ise do Tuhani alani ikon rajumata do pabua ikon doho dohita lahu mamaritahon hata ni Tuhan yate unang doya mamaritahon hata ni portibon ringgas sita unang doya mamaritahon hata gabus mamaritahon hata nasotikos itor hato apalagi di zaman naingon ate kadamang doh dena esek murah naing medsoson ate lau mamaritahon akka hata nasogabiak akka hata nasotikos alai pakke ma medsosia kadamang doh dena lau mamaritahon hata ni demata
Eneng takas boto tadak kula ni kepadita dan iko keperhalado asalau mamari tahun barita na uli boy alai doho doau doho tamu doho sudi mau lihatnya mata dok di zaman nuai ngonate marhite medsos status ni Facebook ta WA ta IG ta Facebook kelana singi buih hita pasahaton barita na uli pasahaton hatani debat adang iko selanggatani dengan sekejap hatop tar barita hatop di jalo jolma hatop di ijaha jolma taringok tu hatani Tuhani alania kada mangdoho dena dok masuk padok ni sija saya kalau di BGH ujahan ni mingguan disuruh lahu mamari tahun hata ni debata dok ma songo padok ni sija saya ya teh ayatakas di dok sija saya di bidu onom ayat walu di hatihan auso-uso mangalului Jahuba naik si suruonna lahu pardalanna lahu suruonna mamaritahon hatana isedo suruokku isedo pardalan nami rosija saya madok disodoau suruh maau disodoau suruh maau neng songonia lu semua kadamang doh deneng neng songonia lu tak disodoau suruh maau unangi doko ko disodoau suruh mana asing unangi doko nate alai disodoau suruh maau ai botom makadamang doh deneng neng takas tu hita saluhut na pabua itu si pak ni parhuriau tayate ikon merek do ikon morok do ikon mangerbang do dan agama na sok agama tay alai agama na bermisi do ikon na terus do mangerbang ikon lamrara do aido bana di Matius bidu 20 ati akadamang ayat 10 saya 1 ayat 20 lama hamu tu saluhuk bangso nina pudai hamuma ajari hamuma nina ido tonani Yesus jalan hidup Yesus nang di ulang ni apostol bidu sada ayat walu iko sahat do mulai sa Jerusalem sahat tu Judea sahat tu Samaria tu sabdo pertibion iko sahat do barita nauli maka Bapak Ibu saku sifatnya kekristenan itu harus berjalan terus harus menyebar terus ikon mangararak do harajaun itu Tuhani dan ketahuilah Tuhan memberikan jaminan loh kepada setiap orang yang mau diutus. Pengutusan Kristus ini adalah pengutusan yang benar-benar diperlengkapi. Diparbohali do. Di bidu 20 lalui Syam Matius di ayat 20 ya teh. Ida masa ina dong anakku dohamu rasi rasaro ajalnya sanganon. Ido didok konate kadamang do dena. Bukan dengan tangan kosong, bukan dengan tanpa penyertaan Tuhan, tapi ada penyertaan Tuhan sebagai jaminan bagi kita ketika kita diutus. Diparbohali dohita, diparrohai dohita, didongani dohita. Bahkan Yesus mandoko di ulang apostol bidu sadaipe ayat walwi didok. Jalo otta do hagugo ona sagabibu hita sedangina. Hagugo on niwaso ditod di porbadia. Akadamang doho dena. Laos ido nata bereng nuai. Di jamitata di bagasa tikyo nate. Serbidualu ayat 10 41 ayat 25 di patorang di si na diutus aka apostelido si Petrus do si Yohanes sahatu Samaria aladun di bagian sida mengukap roha mengukap diri mengukap hapor siaun majalo halak Samaria di hatan di debata nyabo taboto do hate isi halak Samaria bangsa Samaria berarti sasitong na bangsa Israel be sian na sida di utara ate. Ya Israel utara na 10 sukui meribu kota di Samaria. Israel selatan na 2 sukui meribu kota di Jerusalem. Alai lam dau lam marsirang na sida alan yakan na mengklaim dirina na sida lo bangsa Napolin na sida nian nunga bangsa naung marlaok ni nama doa Samaria. Gawelam ganggang parhaha maranggion na sida te. Apa ya kana marhaha maranggion na sida sana 12 suku di mulana. Alamnya kadamang dohok deina parugamon na sida nang marlauki nuain rosi Filipus. Jumulo majuluan si Petrus do si Yohanes mabuan barita nauli
patu begehon naung ro si palua na miniahan ima Kristus Mesiasi. Borha si Filipus majuluani si Petrus do si Johannes. Tutu molo tajah dia sada sian bidualu di ulun apostolon wasa boy si Filipus sahatu Samaria. Ya si Filipus nang tabota kadamang doho denang dan sahala apostol libana. Dan sian apostol libana alai sian sahalak napi itu na terpilih sebagai diakon ya aka pelayan meja ninna molo tajah di biduonom ayat 5 di bulan apostoli. Aka halak naginuhan itu di doa aka dapotan aka habisuhon aka nadaula marroha. Ido anggo si Filipus alai hobaratu pangelileyon nama sa pinatupan ni si Saulus nama gabi marguar si Paulus ya gabi komere barita na uli isya Jerusalem ala ni panggosaw do pamusamusaw na binayin ni si Saulus ala ni huwaso na adong dibana ala ni hagogodo panatisme ni ibana di ugamo Yahudi di hati hadung adong ugamo mana ha Kristenon si hutol Kristosi dia enggak nasi di agama baru gabi patupa si Saulus pangelileon doa ka pamusaw do panggosaw gabi mabahen meret barita na uli sian Jerusalem mabahen meret aka si hutol Kristosi gabi lam mangerbang asa budo dohonot tati akada mangdoho denang si pata meragam do di bait Tuhani dalam lau patulus doho lau pajadihon nasinakapan. Jala asal nang badele hitam mulu adong peka paru kilo hamolo ni ikon naing do boto tadi bagasan nipe Tuhan tetap bisa berkarya. Ai pangelilio do panggosaw dong go dirajumi rohani si Saulus tuhala Kristen. Alai justru do lau paha atau mangerbang barita nauli. Asa sau nasinoraho do nani do ni Kristusi. Iko sa Jerusalem mulaan nai jala sahak mai tu selalu Judea, Samaria, sahatu ujung ni Porfibio. Asa tarapul hita kedamang do denang di parsahito mi di paru kilo mi pe unang paru gutungu to jala unang pandilean. Alai boto ma dipakai di batado to mi. Pabua asa marsigat tu ko marapos ni roha. Asa budo honommu pabua sepenuhnya hidup ton ikon bergantung kepada Tuhan. Asa juhot Tuhan ni ya songgop hapari romi ro paru kilomi suku Tuhan adon waeng sakap hatuau di beko Tuhan marhite na masa godupi hamaulonon ikon itu dohono makadamang do asa adong gairah jala ikon adong semangat yo ai botoma tarpahosing jala tarpahusor debatado saluh na kahamoloni asa tarida hagugondo wasona jala botoma ya bahwa Tuhan juga turut bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang dikasih, yang percaya kepadanya. Alanya kadamang doho denang nama saulawa kita saat barita nauli idibuan si Filipus jala masa ma halongangan di Samaria di nabi nari tahun ni ibana Mesiasi jala pitor majalo nasida ai nunga mengukap roha nasida di hatahon adong Mesias Kristus naminiahani asa kadamang di bagasan hagugo do waso na siat Tuhani di pabali si Filipus aka to dinahodar jalabu di pamalumi mana kana papang raga makahalongangan di patupa ibana ido di hatahon akadamang doho dainang di bayan si Filipus di Samaria gari parsibalik mata na marguar si Simon na adong di Samaria marnida halongangan na pinatupan si Filipusi gabero mangaliar dirina apa si Simonokyan parsibalik mata seorang ilmu sihir nga idolahon ibana nama na pinayuti ni halak Samaria di hati tapi dengan datangnya Filipus dengan memberitakan Injil kabar baik memaritahun Mesias yang adalah Kristus dohot mado si Simon macakut dohot mangihutun si Filipusi alanido kadamang dohot dainang
Sahama baritai tua apostol na di Jerusalem gabe diutus ma songo jami tata ujahanonate ujani jami tata diutus ma si Petrus dohot si Yohanes lau mangaraduti dohot pada sipon dohot papiton pamomoson pajaloon ni halak Samaria di Mesias di Kristus nabi nari tahun ni si Filipus di didi nasida holan tu bagasan Kristus dirintis si Filipus parugamoni parhapor syaud di Kristusi di Samaria. Laos imanuai di padasit jala di pamomos sebagai apostel naung pinilit ni debata, pinilit doho naung tinotopon ni Kristus. Si Petrus doho si Yohanes takas pada sipon memperlengkapi halak Samaria naung mengukap diri marhite-hite tod di porbadia. Dia pehon nasida tanganna pasahatun waso sebagai wibawa ha aposteloni jalanau jinalo ni nasida tohonani di bagasan ni inasida pasahatun patuguhon waso ni ton di porbadia di tonga-tonga ni ngulu ni halak Samaria karena hanya dengan Roh Kudus lah marhite ton di porbadia do boy memperlengkapi aka nama jakon Kristusi marhapor sauna tugu uhut lau marpanidangion asa marhabaranio jala marhagugon ton di porbadia do naikon jaloon nasida asa terhati dakon nasida Jesus asa tar hapor sa nasida Jesus do sitong dohot gomos asa tarbaritahon nasida Jesus asa marhabaranio nasida alani doriko na pangapehot tangan na pinasahan ni Petrus dohot Yohanes majalo aka halak Samaria di tod di porbadia. Akadaman dohot dinang nama saulonga kita nang idotong nang diau dihamu nang dihita salhukna ikut di bagasat tod di porbadia do hita lahu makatindakon Kristusi dohot majalo panu lahu madapota panuturio kita mangihuton Kristusi marhapor tu Kristusi tarlumu bima asa marhagugo kita lamar panidangion tu lihat portibion ikut ton di porbadia do nama nuturi hita manggohi hita idop bana di patolo has jalan di pasahat pangapehono tangani sian ayat 10 opat sahat ayat 10 torang mai di patupa si Petrus dohot si Yohanes alania kadamang dohot denang nama saulonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhan uli jala denggan boy si Petrus dohot si Yohanes boy si Filipus sahatu Samaria patarida homai pabua tembok pemisah nunga dirobohon marhite-hite barita nauli marhite-hite ton di porbadia marhite-hite Jesus Kristusi marhite-hite aka si tidangin Kristusi ikon napaulakon ma dohot diaka parhahamaragioni pauneunehon dohot pauliulihon ma di kekeluarganya teh unang do taro kita siaulogi Kristus si soba Jesus alai saita marsigol gol hita mado hita nasito alai kolam dasik ma ikolam ulima ikon mulak ma une muse parhaha maranggioni kolong ni rohaima mangihoti muse dangadong besekat pemisah dangadong betembok pemisah ai si Petrus do si Yohanes, si Filipus nunga patari dahoni pabua Samaria mengungkap diri majalo marhapor seal di Mesias nabi nari tahoni jalan sidape menerobos pemahaman tentang musuh bebuyutan antara orang Yahudi manang Israel selatan doho Israel utara ayate Yerusalem doho Samaria omma tabu nah hati-hati akadamang doho denang mulunung di bagasat ton di porbadia hita dan separmusuh be pajong-jongot tate dan ton di nahudara te mulut ton di nahudar ton di permusuhan berarti ya kenapa hulang diri do ale mulut ton di porbadia madame do ma pauneunehon do jala marhalam bohon do benon niate asalam dasip aka keluarga nama syahulonga kita di tonga-tonga ni mulut tabereng musai di bagian depan dua huna kedamang do yang masa do di Samariai di naung sahat si
Petrus doho si Johannesi. Cupang musay doho si Simon. Sahala parsibalik mata manang sahala para ilmu sihiriate. Iba na takjub di pangapehono tangan na binani si Petrus doho si Johannesi. Asa ditahirohana dunian asa dapotan uibawa do waso ibana. Asa molo wapeho tangaku Tuhala dapotan to di do nasidanin asa dong hasa ngapo si songoni waso si songoni na ibu ni bana hepeng na. Ya tong ibana situ horon waso ni to di iya te. Ibu ni bana perak na. Ido bana do si Petrus mago maho do rap do perak mi. Adi ripuho tartuhor si leo ni debata mari hite hepeng. Akadamang do denang dang tartuhor hepeng dang tartuhor perak. Waso ni debata. Si leo ni to di porbadie. Hau kapom mudo. Ha olo om mudo majaloi. Jala tong ya pangarado ti om mudi hatam. Hasati ommu marhapor syao. Jala molunga di leo debata ya kadamang do denang di sido patar pabua dan hatuhoran dan alani usaha ni jol mahape anggo si leo ni tod di porbadia. Alay tung takas do iya kadamang do denang si leo den debata sabing. Alay songod dia mahita majakon. Wah tagamu do noy ngarop songo si Simono. Mangido mangalului waso ni tod di asa gabi di do ibana asa majalo tod di porbadia hala ia wapeho tangaku tu ibana. Adong dua hal nata sigati ate. Boido adong hasisitong na nadinggan di bagasan ni asa dohot ibana. Uas ni rohana do sihol ni rohana di asalam dipakai di mata. Alay budo tong adong tersimpan ate. Hobartu penteguran nabi nani si Petruson. Adi dok pabua mago maho rap doho perak minin jalan didok muba maho pauba maroham. Sian hajahatomi artinya terdodo jalan terbereng ni si Petrus do adong sakap na asing sakap na ruwa sakap hajahaton akadamang doho denang molo digilho si lelon nito di porbadia sian debata lahu pararaton barita nauli doho lahu pararaton ya harajaun ni debata jala tuha bagasa kadengganon doho tikosi di pasato yakin doa dan songoni sokong nani dok si Petruson jalo om muate alay leonon ni Tuhan ime alay mulu adong do sakap narowa asa gabi paburnang diri asa gabi sangap asa gabi dapotan ya sinadongan asa gabi ragam jalagudang jolma manopot tita asa gabi parutungan li hita mungkin tu sima do tu akaha si songoni mahatani si Petruson pauwa maroham. Jala tu aka sesongoni terbereng ma terdapuk mahita nama roh hajahato. Akadamang do denang molo di leo debata si leo nito di porbadia tu ho asa dohot talak naing dapotan gabe marsangap debata gabe dohot na sidatong malua marhiteho boto ba. Rekok situ tudo di Tuhani. Alani pangido ba? Pakai mau Tuhan gabe ulau-ulau ima dokko. Alay molo nang gabe paburunang diri doho, nang mga hamorao doho marhite-hite ulau ni. Pauba ma roham. Siya kajahaton ni. Tabudo alus ni si Simon. Dipadok ni si Petrus si tuibana. Tegoran doho pangajarian ni dang marroni rimas ibana mangalusi ala di do tangyakon hamu maaw tutuhani asa unang songgok tuaw nani do munay labok do pajakon niya kadamang doho day na mangido tangi yang do ibana di hasalaan nay mangido tangi yang do ibana di hahurangan nay molo ya hahurangan ni atong pangido tangi yang tutuhani martangiya kolopit tangam mi asa unang lalu akauhum ni debata tuho asa unang lalu akarimas doho burani debata tangiang do dalan na asa taruliho
ati donang manirpang pelayanan miak kadamang dohot dena. Mulu tabain barita na uli asa konten na diargaya sa dapotak kepek kita, ido tujuan na, ido motivasi na, akadamang dohot dena mubaba. Ate, unang tabain konten, tabain YouTube, tabain hata ni Tuhan, HP na gabi menggaris sita disi. Hati-hati ate kadamang dohot dena. Alay nang takas, marhite honi gabi marsangap di bata, marmulia di bata, ikon ido na sa sitong na. Mula dong PAK, penghargaan doaka na asing nai, akadamang dohot dena. Alay ang tujuan na dangi tujuan muat ya akadamang dohot dena. Boto ma, nuaing disuruh di bata doho, disuruh Tuhan idoho, borhak maho, hatahom ma, guritom ma, barita nuli, hatani Tuhani, jalatun takas ma, marhite sikap, marhite pambahenan, marhite pakatayon, marhite kaula-ula na pinasaan ni bata, pakai masalu nai laho mamaritahon hata ni Tuhani, iba na do Tuhan si pujion, si sobbaw, jalatun takas hararoan ni ngulu, do hanguluan, do haluaw do ibana, diau dihamu nang dihita saluhukna. Amin.